Proses bongkar muat di Pelabuhan Ambon. Hari ini kita lagi muat guys. Ini habis bongkar terus kita sekarang lagi muat. Tujuan Tual Kemana Fak-Fak. Ya beginilah prosesnya guys. Jadi kalau di pelabuhan besar ini kita pakainya CC. Jadi cepat prosesnya pakai CC. Kalau nanti di daerah baru kita bongkar muatnya itu pakai kren kapal kita sendiri guys. Yang palka 1 itu udah ditutup guys. Jadi ditutup pontonnya ke sana itu. Nah itu udah ditutup pontonnya itu. Berarti di dalam palka sudah penuh. Jadi ditutup. Nanti baru diisi lagi atasnya palka.
yang palka 1 sudah mulai penuh itu guys. Jadi di dalam palka 1 itu udah penuh, baru diisi palka 1 yang bagian atas. Palka 2 belum penuh guys, makanya masih masuk dia di dalam palka. Jadi dipenuhin dulu yang palka tengah. Kalau udah penuh baru nanti di atas. Oke, sampai di situ videonya. Jangan lupa like dan subscribe ya guys ya, agar channel ini dapat berkembang seperti channel-channel yang lain. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.